تحت اشراف الاورجنايزرز الاسبوع الجاي باذن الله. تمام. وده اللي هيتحدد باذن الله مع يعني بين الاورجنايزرز ودكتور انوار في الميتنج اللي هيتم في المحاضره. عيد نفس الكلام تاني للتذكره. اوكي. طيب let's start to have the presentation and to start with week 5. I'm gonna make the presentation now. Okay. Right. طب الناس تقول لي كده اذا كانوا شايفين عندي الشاشه كويس ولا لا. هبدا افتح طب يا جماعه انا كده فاتحه الويب سايت. الناس بس تقول لي شايفه الشاشه ولا لا. انا لسه بتحمل يعني. طب الناس تقول لي كده شايفه هنبدا ويك 5 واللي هو جود تايمز باد تايمز هارد تايمز. الناس تقول لي بس ابعتوا لي كده اهوت على الشات اذا شايفين الشاشه ولا لا يعني. تمام اوكي. ثانك يو فيري ماتش. بحب قوي الناس اللي تاكد عليا لما اطلب منها. يعني الناس اللي بترد عليا لما بكلمها دي ناس محترمه بجد. ربنا يبارك لك. طبعا كلكم ناس محترمين طبعا على راسي من فوق بس يعني بحب يكون في تجاوب يعني. طيب let's start week 5. We have here the introduction. عندي introduction. This week is talking about good times, bad times, hard times. نتكلم عن الأوقات الكويسة والأوقات اللي مش كويسة والأوقات الصعبة. Let's have here the introduction about this idea. 1 minute and a half introduction.
Okay, in this video we have here an introduction about the whole of the week. في صوت دوشة مع الفيديو، صوت شبه معدوم، مفيش صوت نهائي. والله هو اصلا الفيديوز في الويب سايت اساسا صوتها منخفض زي ما قلت المره اللي فاتت، وفي نفس الوقت بجيب لكم السبتايتل عشان تبقوا شايفين قدام عليكم الكلام اللي بيتقال، وبقى عامله حساب الناس اصلا في البيت بتبقى سامعه الفيديو كويس. انا قلت المره اللي فاتت يا جماعه نحط هاند فري في ودننا واحنا بنسمع، سواء على التابلت او اللابتوب او السمارت فون، علشان نسمع الصوت كويس. وفي نفس الوقت انت ممكن برضه تعمل التشويس بتاع السبتايتل دوت قدامك على الشاشه عشان تبقى سامع وشايف. لكن صوت دوشه، انا قاعده في هدوء تام على فكره، ما حواليش اي دوشه خالص في الموضوع، يعني مفيش عندي صوت دوشه نهائي مع الفيديو. مش عارفه يا دكتور اسراء، طب ايه صوت الدوشه اللي حضرتك سامعاها مثلا؟ الحاجه الوحيده اللي فاتحاها هي فاتحه المروحه وملهاش صوت بصراحه. لو مضايقاكم ممكن اقفلها في التكييف، مفيش مشكله خالص، بس انا مش حرانه يعني. فردي عليا دكتور اسراء لو سمحتي، ايه الصوت الدوشه بالظبط يعني؟ لو صوت الهواء قولي لي بس، وضحيني عشان اظبط تمام. صوت لوحة المفاتيح، صوت لوحة المفاتيح. In this we're gonna talk about bad times, good times. هنتكلم عن الأوقات الصعبة والأوقات الكويسة، the hard times الأوقات الصعبة. How do you spend your free time؟ إزاي بقضي الوقت الفاضي؟ free time اللي هو وقت الفراغ. I can say free time and I can say leisure time. طبعا كل الفوكاب بتكتبها في الآخر يعني leisure time and free time. تمام. We have something else. It talks about how do you spend دكتور إسراء بتقول لوحة المفاتيح اللي هو الكيبورد. And how do we spend our vacation؟ طبعا there is a difference between vacation and holiday. In the urban translation لما اجي اترجم ترجمه عربي هلاقي ان كلمه vacation وكلمه holiday الاثنين معناهم اجازه. But we have different usage in the English language. We have different English usage. عندي هو اختلاف في الانجليش مختلف اللي هو ايه؟ The use in the English language, the word in the English language and in the Arabic language by the way. هو الترجمة الحرفية ليها ان هما الاثنين اجازة، بس في فرق بين الاجازة دي والاجازة دي. Vacation when you take some days out of your work, when you take some days off at work. يعني بكون انا واخد بعض الايام اجازة من الشغل. I ask my manager to have some days out of work to relax, to travel, to go to a trip. بستأذن او باخد اذن او بطلب من المانجر بتاعي او المدير بتاعي ان انا اخد بعض الايام اجازه او راحه من الشغل. This is personal vacation, right? Personal vacation. But when I say holiday, it's a holiday in the whole of the country. بتبقى اجازه في الدوله كلها. Maybe it's a weekend، ممكن يكون نهايه الاسبوع. And we're gonna talk about how do you spend your weekend. هنتكلم برضو ازاي بقضي الويك اند. Maybe it's a feast. like الأضحى feast, the feast of emulation or الأضحى feast اللي هي عيد الكبير. طبعا هكتب التراجم دي كلها لازم اوضحها مع بعض. في حاجه عندنا في الترجمه بتختلف ما بين ان انا اقول العيد الكبير بقول عليها مثلا the feast of emulation اللي هو الأضحى feast او الميجور feast. لو بقول عيد الأضحى feast، لو بقول عيد الكبير الميجور feast. هقول عيد الأضحى بقول برضو عليها اللي هي the feast of emulation اللي هي الأضحية. يعني عيد الأضحى feast of emulation، العيد الكبير major feast. أو ممكن أقولها بالترجمة حرفية بالعربي لو أنا عايزة أعرفها أو أعرف معنى الحرفي للعيد بتاعنا وهشرحه مثلا في الترجمة، أو سواء بتكلم مع حد مثلا من الأمريكان نيتيف سبيكرز أو من الفورنرز عموما ولغة التواصل هي الإنجليش أيا كان جنسيته إيه. هقول الأضحى feast وأبدأ أشرح إن هو the feast of emulation and so on اللي هو major feast. برضو the feast of breaking Ramadan month or the feast of breaking the Ramadan fast اللي هو بقول عليه عيد الفطر. اللي بقول عليه ايه لو هترجمها ترجمه حرفيه the feast of breaking the Ramadan fast اللي هو عيد كسر الصيام، يعني هو عيد الفطر المعنى ليها يعني كسر صيام رمضان مثلا. او بقول العيد الصغير the minor feast. طبعا الاعياد بالانجلش دي برضه هوضحها هكتبها. اوكي.
افضل ان انا اكتبها دلوقتي وانا معاكم، عشان انا في الاخر خالص بكتب الكلمات اللي هي ليها علاقه بالفيديوز. how do you spend your holidays؟ الشاهد هنا يعني or the idea here is that the holiday is the holiday in the whole of the country. تبقى الاجازه كلها اصلا off out of work out of study، تبقى البلد كلها كده the whole of the country، الدوله كلها يعني. تمام. how do you spend your leisure time؟ بقضي وقت في ايه؟ what's your favorite hobbies or your activities؟ which kind of activities؟ what are your favorite activities؟ ايه النشاطات المفضله بالنسبه لك يعني that you do in your weekend in your vacation in your holiday whatever. Okay. برضو يعني he said here that we have many conversations for many students, many people, many real people in the real life. How do they spend their leisure time or free time? How do they spend their vacation, their holidays? What are their favorite hobbies, favorite activities that they do in their free time? Okay. بس هوضح بس فكرة الفيستس انتو انجلش وترجمتها عشان الناس تبقى متابعه معايا، وبعد كده في الاخر خالص هكتب الكلمات اللي ليها علاقه بالموضوع. طبعا زي المره اللي فاتت بعد المحاضره وتتبعت لكم باذن الله. المره اللي فاتت بعتها لكم دكتور عبد الرحمن على الجروب اللي بعتها للاورجنايزرز على الجروب، والاورجنايزرز بعتها لكم. ان شاء الله باذن الله برضه النهارده هبعت دكتور عبد الرحمن المحاضره وهنزلها لكم على الجروب على الفيسبوك للاورجنايزرز يعني، وابعتها لكم بعد كده. Okay, so I have here just a second, please. I have here lecture 6. Fine. I have here لو انا هدمين الفيست، لو انا مثلا حاجه هترجمها مطلوب مني او جمله مثلا نص في امتحان او ايا كان، هقول مثلا دمين فيست اللي هو العيد الصغير. اوكي. طيب لو انا عايزه اكتب عيد الفطر، ترجمتها ايه؟ الفطر هنا بناخد معنى الكلمه the feast of breaking رمضان. fast هنا معناها الصيام، رمضان fast اللي هو صيام رمضان. اوكي. هي جايه هنا هو noun مش جايه adjective، جايه بمعنى الصيام. طيب لو انا عايزه اقول مثلا العيد الكبير، I'm gonna say the major feast. اوكي. if I wanna say عيد الاضحى او الاضحيه اللي هو the feast of immolation. Okay. طيب. That's what we have. Now we're gonna take the other videos. ندخل بقى على ال conversations. هنلاقي عندي ان هو trace situations from the real life, real people who are talking about how do they spend their vacations, their holidays and so on. ريت نركز في الكلام دوت لان الفيديو بتيجي او الاكسرسايزز بعد كل مثلا فيديو او تو فيديوز تكون في محور الديفرنسز والحاجات ديت اللي بين مثلا الفاكيشن والهوليداي. برضه حابه ان انا اوضح برضه حاجه. when I say vacation it means او نبدا الاول بكلمه holiday عشان تبقى الفكره واضحه اكتر. holiday it means public holiday in the whole of the country. الدولة كلها، البلد كلها. in the whole of the country اللي هي الأجازة الرسمية بمعنى أصح. public holiday in the whole of the country. يعني for example the weekend لما أعمل اللي هي الفول ستوب وتحتيها الكوما دي معناها إن هي بيجي بعديها details.
بيقول لك مثلا فاصله منقوطه او نقطه تحتها فاصله بالبلدي، بس هي بتبقى اللي هي السيمي كولن، او بقول عليها اللي هي الفول ستوب والكوما. دي بيجي بعديها بقى الديتيلز. بقول مثلا public holiday in the whole of the country، زي ايه مثلا the weekend، the feasts اللي هي الاعياد مثلا. maybe it's banks holiday، مثلا الهوليداي مثلا في البنوك كلها في مصر جمعه وسبت. اوكي، فدي بتبقى برضو هوليداي بالنسبه لهم هم. and the banks official holidays، اللي هي بتبقى الاجازه الرسميه بتاعتهم يعني. official holidays or the bank official holiday and the patriotic days، اللي هي بتكون في ايام كده فيها اعياد وطنيه، زي مثلا عيد الثوره 23 يوليو، 30 6، 25 يناير. الحاجات دي بتبقى اجازات برضو رسميه. اوكي، بقول عليها اعياد وطنيه مثلا او اعياد قوميه، بقول عليها the patriotic feast مثلا، او the patriotic days. patriotic معناها وطني. اوكي، طيب vacation holiday. holiday when holiday هو when ده when there is no work or study، لا بيكون في دراسة ولا بيكون في شغل ولا أي حاجة من دي. Okay, when I say vacation it means here taking some days off at work to travel, take some days off at work to travel or to relax and so on. دي بتبقى يعني it's personal vacation. It's a personal vacation. اوكي، تبقى خاصه بالشخص ذات نفسه. انا باخد اجازه مثلا من الشغل، بس كل الناس اللي في الشركه مثلا شغالين، او كل الناس اللي في الشركه شغالين، او كل الناس اللي شغالين مثلا في المكان دوت شغالين، بس انا واخده ايه الفاكيشن بتاعتي، او انا خلاص ممكن تكون مثلا الاجازه السنويه بتاعتي فدوت توقيتها. مثلا الناس اللي بتشتغل في الحكومه عارفين حاجه اسمها اجازه سنويه، باخدها واسافر. دي this is my personal vacation يعني، مش هوليداي مثلا في البلد كلها او حتى في المؤسسه الحكوميه كلها. اوكي، طيب. So let's have here the next video about good times, hard times, but never bad times. حد بعد حاجة؟ ممكن الخط يكبر شوية عيوني. حاضر، اكبر لكم الخط، مفيش أي مشكلة خالص. حاضر. أكبر من كده بقى مش هيبقى نافع. أتمنى كده يكون الخط واضح بالنسبة لكم. اوكي، وكده كده اصلا يعني هيتبعت لكم الفايل بكل الكلام دوت، بس كنت حابه اوضح فكره بس الاعياد والفرق بين الهوليداي والفاكيشن. لكن بعد كده الكتابه هتبقى بعد المحاضره ان شاء الله. هكتب المحاضره او الكلمات اللي احنا هنلاقيها ان شاء الله. النهارده مش هيكون في كلمات كتير لان الموضوع سهل، والكلمات اللي فيه سهله يعني بسيطه. اوكي، طيب let's start.
Actually, as you know, as the beginning of each week, في بداية كل أسبوع, we have Dr. Tom who reads a text at first. بيقرأ أول text كده paragraphs أو essay أو text أو نص. Two times. The first time just to say the ideas or to read it in front of you. بيقراها لكم بس تقول لكم الأفكار إيه. The second time you have to repeat after him sentence by sentence. Actually, at home you can do that. At home, when you open the video, you have to listen many times. You can, if you didn't understand from the first time. أنا مثلا ما فهمتش من أول مرة، أشغل فيديو كذا مرة وأبدأ برضه إن أنا إيه يعني I have to repeat after him. To start. It can be tough. Weather is getting worse. The traffic is always over. Tests can be really difficult. These may make you sad. Sometimes you're in a bad mood. Sometimes you feel happy. You may feel better when it's a sunny kind of way out. But that is happiness. So how do we find hard moments? This seems to be the million-dollar question. There are tons of books. The more you read, the more confused you are. Evaluating what makes us happy might take more time than energy and actually make us unhappy. We may look at ourselves, decide what we like and don't like, and set about making changes. It doesn't have to be big changes. Look in the mirror and be glad. You don't like what you see, change it. Make a solution that simple. You may be saying, sure, that sounds easy. It's always easier to talk about the than to take the obvious actions to it. And for the most part, things are as difficult or as easy as we determine them to be. Sometimes we just make things harder than necessary. Being unhappy takes no courage or grit. True achievement lies in struggling to be happy. As we grow and progress, we will realize who we really are and what makes us happy, and what we are responsible for. Steve Jobs said, good times, hard times, never bad times. Now I want you to follow me sentence by He talks about the tough time that we have in our times in our lives. The tough times اللي هي ال hard times. tough معناها hard أو صعب. أوقات صعبة يعني hard tough times or hard times. And he talks about the path of happiness يعني that you can make your path of happiness. أنت ممكن تعمل طريق السعادة بتاعك أنت أو طريقك أنت في السعادة. أنت ممكن تسعد نفسك. بمعنى إيه؟ If I decide to be happy, I'm gonna be happy whatever happens. لو أنا قررت إن أنا أكون سعيد، أنا هبقى سعيد مهما حصل حواليا من مشاكل وهبقى راضي وكل حاجة مهما حصل حواليا. مش هبقى حاسس بغضب طول الوقت، مش هبقى متعصب ونيرفس طول الوقت. اوكي، مش هبقى كئيب بمعنى أصح وحزين طول الوقت. أنا قررت إن أنا أبقى سعيد، أنا هبقى سعيد أيا كان اللي بيحصل يعني. He said to be confused. طبعا معنى الكلمات confused to be worried تبقى مرتبك. confused تبقى مرتبك متلخبط. okay to be perplexed يعني. evaluating appreciating the value of something. evaluating ان انت بتقدر حاجه معينه او ان انت يعني to know the value of something ان انت بتوجد قيمه شيء معين يعني او بتقدر قيمه شيء معين. sounds he says here sounds easy. Talking about problems sounds easy and so on. sounds هي جايه مش بمعنى صوت او اصوات. no, it's a verb which means seems or looks like يعني يبدو. obvious clear يعني واضح. to determine to be happy or not. determine انت يعني to take a decision تقرر يعني determine take a decision يقرر. necessary something which is very important. necessary معناها ضروري أو مهم which is very important.
achievement the goals that you achieve in your life او الحاجه اللي انت بتحققها في حياتك يعني achievement اللي هو انجاز او تحقيق شيء معين. Okay. Now he's gonna say the text again and you have to just try now with yourself to repeat after him sentence by sentence, and at home you can do it many times. Try reading aloud might help. There can be tough times. Weather is getting worse, the traffic is always overcrowded, and the tests can be really difficult. These may make you sad. Sometimes you're in a bad mood, sometimes you feel happy. He said here there can be tough times ممكن يكون فيها أوقات صعبة زي إيه مثلا such as the weather is getting worse for example يعني الطقس بيسوء getting worse يعني to be more bad يعني يبقى أسوأ يعني this is the meaning of getting worse. The traffic is always overcrowded يعني دايما المرور على طول إيه بيبقى زحمة and the tasks can be really difficult ممكن الامتحانات تبقى فعلا صعبة. These ideas or these things الحاجات دي may make you sad ممكن تخليك حزين. Sometimes you're in a bad mood and sometimes you feel happy. Okay يعني حتى الحاجات دي كلها مرة واحدة حصلت حواليك بس أنت يعني you have a decision you determined قررت to be happy it's gonna be peace يعني الدنيا peace معاك يعني. You may feel better when it's a sunny day, you find a way out of the fog. That is happiness. But how do we find the path of happiness? This seems to be the million-dollar question. There are tons of books on this subject. The more you read, the more confused you are. Evaluating the book makes yourself happy. Might take the more في عندي ان هو structure بيتكلم ان هو كلما يعني the more you read كلما قرأت the more confused you are كلما كنت انت يعني في عندك لخبطه او ارتباك او تشويش يعني confused. Okay. Evaluating what make us happy might take more time and energy. ممكن مثلا ان احنا نشوف او نقيم ايه اللي يعني evaluating يعني نقيم ايه اللي يخلينا سعداء ده ممكن ياخد وقت كتير ممكن ياخد مجهود بس برضه في الاخر هتوصل. actually make us unhappy. We may look at ourselves, decide what we like and don't like, and set about making changes. It doesn't have to be big changes. Look in the mirror and be glad. Happy. Make the solution that the same. Maybe saying, sure, that sounds good. It's easier to talk about the future than to take the obvious actions to do. For the most part, things are as difficult or as easy as we determine them to be. Sometimes we just make things harder than necessary. Being unhappy takes no courage or growth. True achievement lies in struggling to be happy. As we grow and progress, we realize what we really are and what makes us happy and what we are to become. Steve Jobs said, good times, hard times, never bad. Now I would like to explain a few words and expressions, after which my Chinese colleague will explain in more detail in Chinese. The million-dollar question. We use this phrase when it's a very important question that needs answer. Imagine the answer to the question means you're going to win. Fix a problem. Now we all know about problems in our lives. Small things. Many problems.
let's have the next video. It's about good and bad experiences. Okay. It's 8 minutes video, and after that we have an exercise. طب بصوا انا هستأذنكم بس في حاجه يا جماعه معلش. واضح ان في عندي مشكله في التحميل على البراوزر، فانا هستأذنكم بس دقيقه. هعمل ريفرش للبراوزر وهرجع لكم تاني عشان بس نعرف نشتغل بدل ما الفيديو ماشي بطيء وبيعطلنا. يعني في عندي حاجه بس في البراوزر عايزه يعني هظبطها عشان حصل مرة واحدة حاجة كده. هقفل وهرجع تاني. في حد بعت حاجة؟
welcome back. I'm very sorry for the interruption. اسف والله يا جماعه اللي حصل. معلش ال10 دقايق دول لما قلتهم عليكم هيتعوضوا باذن الله، مفيش وقت هيروح عليكم يعني. let's start to have good and bad experiences. خبرات جيده وخبرات سيئه. We have here real situations for real people in the real life. مواقف حقيقيه من ناس حقيقيين في حياتهم الواقعيه يعني. let's start. She talks about that each one of us has good times, bad times, good experiences, bad experiences. There is no one is an exception. مفيش حد مستثنى، مفيش حد استثناء، كلنا بنمر بالحاجات دي. Okay. Let's start to see how Fipian, one of the students here, how does he react؟ يعني react إن هو إزاي بيتفاعل معاه. Again, we have Jiang from China and Fabian from Colombia. You have to know something, and I said it many times before. في حاجة أنا قلتها كذا مرة، إيه هي؟ The exercise that we have after the video is about what do the people say. هم بيقولوا إيه؟ يا إما بيقول لك هو قال كذا، يا إما يعني either to ask about his speech, her words, or the idea itself، أو بيسألك عن الفكرة ذات نفسها. You have to listen carefully. سوري يا استاذه نهله، الفيديو مش ظاهر. طيب اوكي ثواني. انا عملت برزنتيشن بس مش عارفه ليه مش ظاهر عندكم. لا هي بعد ما طلعت ما رجعتش حطت البرزنتيشن تاني، فضلت هي كده مع. لا لما طلعت ورجعت عملت برزنتيشن، بس هو احيانا مش بيتفعل، يعني احيانا بيبقى حاجه تمام. بعمل بعد ما ادخل تاني، بس ممكن ما يكونش اتفعل، ببقى محتاج اعمل تاني. لما اعمل كذا ممكن يكون بس حصل عطل او حاجه.
بس انتوا كده مش شايفين كل حاجه دلوقتي. لا شكرا يا دكتور كده تمام. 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 It's everyday life that all of us go through both good times and bad times. And no one is an exception. Do not get carried away during good times, but stay positive and carry on during hard times. Now, let's see what happens to Fabian today. هو انت بتتفرج على الحلقه دي دلوقتي ولا Here Fabian is very happy for getting scholarship. هو سعيد ان هو اخذ المنحه الدراسيه الخاصه بيه. In a previous situation, في situation this situation, she talks about her allowance. allowance المقصود بيها اللي هو المصروف والباكت ماني اللي بتاخدها مثلا من الاب او الام في البيت يعني. Sorry, I gotta go. Why are you so sorry? I lost my cell phone. Isn't that right? She says to him go to the lost and found section. The lost and found section اللي هو قسم المفقودات، الحاجات اللي الواحد مثلا بيضيع منه فبيلاقيها او حد بيلاقي حاجه بيوديها هناك بيقول عليه قسم المفقودات the lost and found. مكتب كده مكتوب عليه the lost and found اللي هو قسم المفقودات باللغه العربيه. My girlfriend gave it to me. I need to find it. Well, you will be in trouble. So, nothing. But Bye. Fabian comes to lost and found to look for his mobile phone. هو راح للقسم ده عشان يعني to search for his mobile phone. We have Robin from China and Fabian also from Trump. هو الفيديوهات بتاعته ليه يعني الدنيا عندي شغاله كويس والماوس بيتحرك وبكتب عادي. ايه الفيديوهات النهارده عامله كده؟
الفيديو مالها فيه مش عايز تشتغل ليه؟ Lunchtime. Downtown is a brand. It's a sunset. ما هو الفيديو معلق، انا مش عارفه بصراحه معلق ليه. يعني انا كل حاجه عندي شغاله بسرعه، يعني بكتب بسرعه والماوس بيتحرك اي لينك بيفتح معايا. مش عارفه ليه الفيديوز النهارده بطيئه كده ليه يعني. The color is it. It's عملت اعمل black. اعاده تحميل الصفحه And the تاني way يعني. remembering. مش بس ثواني بنعمل اعاده تحميل، بعمل اعاده تحميل الصفحه تاني. والله في حاجه.
واقفة من دقيقتين ولا أكتر؟ طب ما فيش حد عارف لي يعني. مشكلة من هنا مثلا. أقرأ السكريبت. لا باين قدامي انك مش طيب حاضر، بس هعمل محاولة أخيرة إن أنا أشوف موضوع التايم زون بتاعت كورسينا. So I can't wait for the weekend. Do you have any plans? Yeah, I was thinking about going to the movies tomorrow. Do you want to come? Yeah, I'd love to. I haven't been to the cinema in over a year. What do you want to see? I really would like to watch the new Debloomة. Oh, great. That sounds good. I'll go with you. I like all kinds of movies. Great. They decided to go to the cinema and here in front of the cinema. يعني هما قالوا هنروح السينما ودوت موجود قدام السينما. طيب هو انا كده هعمل الاقتراح اللي قال عليه تجارة تفاهنا ان انا اقرا السكريبت عشان خاطر الوقت يعني. طيب this have the script here. أنا أعتقد إن كده الخط واضح يعني. طيب we have here the situation. Sorry. The situation of Philippine and medicine in front of the cinema. Hi Madison, I arrived a bit early
هم خلاص وصلوا للسينما يعني، فهي بتقول ان هي وصلت بدري. How did you get here? There is a direct bus from my dormitory. It only takes 10 minutes. هي بتقول ان هي في باص مباشرة من المكان اللي هي عايشة فيه، اللي هو تبع الكلية dormitory. تمام. It takes 10 minutes. Only takes 10 minutes. Why are you here so early? I was just having dinner. بيقول لها يعني او بيسأل يعني انت ليه كنت جايه هنا هو بدري؟ فجايه بدري عشان خاطر ان انا اكل يعني. طيب انا بس في حاجه عايزه اقولها، ان احنا في البيت نشوف الفيديوز ونركز مين بيتكلم وبيقول ايه، لان بيبقى واضح في السكريبت مين اللي بيتكلم عموما. خلاص بيبقى واضح في الفيديو اكتر مين اللي بيتكلم، مش في السكريبت ما بيقوليش اسم مين اللي بيتكلم. تمام. فاحنا لما نروح البيت ونسمع الفيديوز نبقى ناكد في كل حاجه بيقولوها عشان بيكون عليها سؤال في الاكسرسايز اللي بعد الفيديو. طيب I was just having dinner with my friends in the cafeteria so I just walked here now. Oh cool. Cool دي يعني زي peace مثلا، كويس قوي يعني. The cinema is brand new. Brand new يعني السينما دي لسه جديده. It was built in 2013. It is pretty nice. لحد ما هي nice. Don't you think it looks incredible? I heard the designer was Lee Dozing from the School of Architecture. طبعا بقول ان الديزاين بتاعها incredible يعني unbelievable، لا يصدق، حاجه كده ما تصدقش يعني. either in a good way or bad way، يعني سواء بطريقه كويسه او بطريقه وحشه، بيستخدم او بايجابي يعني الشيء لا يصدق. I heard the designer اللي هو المصمم was Lee Dozing from the School of Architecture. School of Architecture اللي هي كليه الهندسه او مدرسه الهندسه هم بيقولوا عليها، او كليه بيقولوا عليها سكول يعني. School of Architecture اللي هي the science of building، اللي هو علم البناء، اللي هو المعمار، مهندس معماري يعني، فن المعمار. School of Architecture. You're right, he's also the designer of our new library. هو برضو الديزاينر او مصمم للمكتبه الجديده. We say library not library or library. No, it's library. مكتبه. It is often said that a good friend will stick with you during thick and thin. A good friend will stick with you during thick and thin. احنا يعني last time we talked about the expression thick and thin اللي هي through good times and bad times. هو عايز يقول ان good friend هيبقى معاك stick with you، هيبقى ملازمك stick with you during thick and thin, during the good times and bad times. If a friend shared a piece of very bad news with you, how would you respond? لو حد من صحابك مثلا قال لك معلومه صغيره او مش معلومه صغيره، لو قال لك خبر بس كده صغير حزين، انت هتجاوب معاه ازاي؟ How would you respond? Respond يعني تجاوب او تتفاعل، react. Okay. In this section we learn، طبعا الدكتور هنا بتتكلم. In this section we learn how to use a variety of words and phrases. ازاي استخدم العديد من الجمل والتعبيرات والعبارات associated with feelings or mood. مرتبطه بيه. احنا قلنا associated with it means related to، مرتبطه بيه، or connected to، مرتبطه بيه. اوكي احنا كنا خدناها المره اللي فاتت، يعني هي associated with. اوكي طبعا بكتب الكلمات دي نوت في ورقه عشان بعد ما نخلص اكتبها لكم على البتاع. with feeling or mood خدنا يعني اللي هي التعبيرات المرتبطه بالمشاعر بالمود عموما. talking about one's mood can sometimes be difficult. إن أنا أتكلم عن المود ده ممكن أحيانا تبقى صعبة. sometimes our emotions are very complex and finding the right words to express those problems is not easy. أحيانا فعلا بتكون مثلا بنحس بحاجات أو بتكون في حاجة وأنا يعني سوري في اللفظ يعني معقدة كده لعبكة. تمام. مش بنبقى قادرين ان احنا نعبر عن مشاكلنا. يعني انا شخصيا واحده من الناس يعني when I have a problem or when I feel that I'm sad or nervous I don't know how to express myself. احيانا بكون متضايقه او في حاجه مضايقاني ما بعرفش اتكلم، ما بعرفش اعبر عن الحاجه دي اصلا. يعني دي طبيعه بشريه either into English language or Arabic language. Below are some additional words and phrases that might be useful. في بعض الكلمات الإضافية اللي ممكن تساعدنا إن إحنا نعبر عن مشاكلنا. Personal problems. These are problems in our lives that are not suitable for everyday conversation. The personal problems اللي مشاكل الشخصية معناها إيه؟ Problems in our lives that are not suitable غير مناسبة
for everyday conversation ان احنا نتكلم عنها في ال everyday spoken language او everyday conversation في حديثنا اليومية اللي هو احنا بنحتفظ يعني بمشاكلنا يعني. One can talk about feeling a bit sad because it is raining, but one would most likely not talk about problems with their boyfriend or girlfriend because the subject is too private. طبعا بنقول ان احنا ممكن نعبر عن حزننا مثلا ان هي بتمطر او ان الجو مش حلو او كده، بس لما تكون مشكله شخصيه قوي ما بنحبش ان احنا نتكلم عنها يعني، اللي هي private problems. Problems that are very private are called personal problems. المشاكل خاصه جدا دي بقول عليها personal problems، مشاكل شخصيه. Rough patch. A patch can mean a small piece of land, like for a garden. Imagine for garden. هو الروugh patch اللي هو معناها قطعة من الأرض مثلا، زي مثلا جنينة أو حديقة أو كده، وبقول عليها rough patch. A small piece of land بتبقى المقصود بيها إن هو قطعة أرض مثلا مش بيتم الاعتناء بيها، يعني هو عايز يقول مثلا imagine if that garden died or was not taken care of. تخيل ان الحديقه دي خلاص محدش بيهتم بيها ومحدش بيعتني بيها، فبقول عليها rough patch اللي هي حديقه غير معتنى بيها. فدي ممكن اعبر مثلا بيها عن مشاكلي، مثلا I feel that I'm a rough patch، ان انا مفيش اهتمام او مفيش حاجه زي كده يعني. او my problem is a rough patch. My problem is a rough patch يعني مثلا مشكلتي مش محدش مهتم ان هو يحلها لي مثلا. This is the meaning of rough patch. برضو يعني هكتبها عشان اوضحها اكتر وانا بكتب في المعاني. It would be difficult or unpleasant. Unpleasant يعني unhappy او غير حاجه يعني doesn't make you feel pleasure يعني. To walk through that patch of land. ممكن ان انا مثلا اقول مثلا this problem is a rough patch. المشكله دي صعبه، عايزه اقول ان هي صعبه. or this is a very rough patch. ممكن اعبر ان التايم ده my time or these times are rough patches. ان او this time is a rough patch، او وقت دوت وقت عصيب مثلا. تمام. فبيشبهها لك ان هي it would be difficult or unpleasant to walk through that patch of land. يبقى صعب عليك انت تمشي مثلا في قطعه ارض او في حديقه مش نظيفه، محدش بيهتم بنظافتها، محدش بيعتني بيها. ف a rough patch is a metaphor. metaphor يعني كنايه او استعاره for a difficult time in life. كنايه او استعاره للوقت الصعب او المشاكل الصعبه عموما في الحياه او الاوقات الصعبه في الحياه. For example, she was going through a rough patch. She lost her job, broke up with her boyfriend, and her sister was very sick. Okay. Very sick shoulder to carry on. هو عايز يقول مثلا she was going through rough patch وقت صعب، اللي هو اللي حصل فيه she lost her job، فقدت وظيفتها. broke up with her boyfriend يعني انهت العلاقه ما بينها وما بين خطيبها مثلا او صديقها. And her sister was very sick shoulder to carry on. واختها كانت عيانه جدا، ما قدرتش ان هي تشاركها في مشاكلها دي وتحلها معاها يعني. This is a metaphor when you are sad and won't talk to someone like a close friend about your problems. We say that your friend is giving you a shoulder. يعني عايزه اقول مثلا في عندي نوت فريز ثانيه. طبعا احنا قلنا خلاص يعني دي بدايه الجمله الجديده. احنا قلنا مثلا her sister was very sick يعني كانت مريضه جدا، ما قدرتش ان هي تشيل معاها المشاكل دي وكانت تعبانه، فهي كانت شايله برضو همها. shoulder to carry on. Someone to help you, someone to stick with you in your problems. حد تسند عليه او حد يكون معاك في مشاكلك. ف this is a metaphor برضه يعني كنايه او استعاره. shoulder ان انت تدي لحد سند او تبقى سند لحد يعني. shoulder to carry on سند اسند عليه يعني. shoulder to carry on. تمام. When you are sad and want to someone like a close friend about your problems, we say that your friend is giving you a shoulder to carry on. لما تكون مثلا حزين وعندك مشكله عايز تتكلم مع صديق مقرب ليك، بنقول ان الصديق ده give you or gives you a shoulder to carry on. بيديك السند او بيديك فرصه انك تسند عليه وان انت تبقى هو يبقى سند وعون ليك انك تتفضفض معاه يعني. This mean they will listen and let you express yourself freely. هيسمعوك وتخليك ان انت تعبر عن نفسك بطريقه حره يعني. So that you can feel better. ده هيخليك ان انت تحس انت افضل يعني.
Jen's boyfriend broke up with her, so her best friend Lily gave her a shoulder to carry on. فبيدينا هو example مثلا ان جيني قطعت مثلا علاقتها بخطيبها مثلا وانهت العلاقه معاه او مع صديقتها. So her best friend Lily gave her a shoulder to carry on. اديتها سند والعون ان هي تفضفض معاها يعني. down برضه دوت تعبير برضه بيعبر عن يعني I'm feeling down، يعني انا حاسس ان انا يعني خلاص يعني very sad يعني or just sad or feeling bad. Down, when someone says they are feeling down, it means they are feeling a bit sad or unhappy. لما اقول مثلا that I'm feeling down, it means that I'm feeling sad or feeling I'm happy ان انا غير سعيد او حزين. John studied very hard for his math test. He did not do very well, so he's feeling down today. هو ذاكر كويس بس ما حلش كويس، وبالتالي هو يعني he's feeling that he's down. Okay. This is just an example, and this is the end of the video. Okay. Let's have the next one. بس نشوف كده لو حد عنده سؤال. مش حد عنده سؤال. طيب. Then I have after that a quiz or a test or exercise about the video. هيسألك عن معاني الكلمات، معاني الفوكاب اللي وردت في الفيديو مثلا. فيبيان عمل ايه لما راح مثلا lost and found، عمل ايه لما الموبايل ضاع، عمل ايه لما او كان شعوره ازاي لما نجح في السكولرشيب او في المنحه واتقبل فيها وهكذا. So you have to listen carefully to the video just to know how to answer the exercise or the questions of the exercise because he asks you in detail. بيسألك بالتفصيل عن التفاصيل اللي كانت موجوده في الفيديو. Free time activities. This is the quiz. طب احنا ممكن نشوف الكويز مع بعض ممكن يبقى عامل ازاي. مثلا عايزه افتح كده كويز في مره النهارده يعني. مثلا نعمل ستارت. مثلا بيبدا مثلا معايا فور اكزامبل يعني where is Yuling going. هو سألها انت رايحه فين where are you going. شفتوا بقى تفصيله صغيره قد ايه من اول الفيديو بيقول لها انت رايحه فين. the library or the dining hall or the sports center. هل هي قالت ان هي رايحه فين؟ هي قالت انهي واحده فيهم. okay. for example number 2 where does Fabian study. هو بيذاكر فين او بيدرس فين. classroom or library or dormitory. I think يعني هو was studying in the library. كان في المكتبه بيدرس. how much money does Youngling's mother give her every month. طبعا 2000 or 3000 or 1000 yuan اللي هي العمله بتاعتهم يعني. طبعا she says that her mother gives her a lot of allowance. بتديها مصاريف كتير. فشوفوا بقى هي تفصيله صغيره قد ايه. انا ممكن انا ذات نفسي مش فاكره بصراحه هي قالت 2000 ولا 3000 ولا 1000. عشان كده انت لازم تسمع الفيديو كويس قوي حتى لو تسمعه مرتين ثلاثه بس ركز في التفاصيل الصغيره ديت. هو ده انا قصدي عليه ان هم بيتكلموا عموما يعني ركز في الكلام العام بس ركز برضه في التفاصيل بيسالوا فيها يعني. يعني مثلا for example what did Youngling lose yesterday. لما هو قال لها مثلا I lost my phone my cell phone. هي قالت لي انا برضه في حاجه ضاعت مني ولقيتها اللي هي ايه الوالت ولا السيل فون ولا الباك. فهي انا فاكره ان هي قالت والت. What color is Fabian's mobile phone. هي سالته black or white. he said black وان هو black. فشايفين قد ايه التفاصيل الصغيره دي بيسالوا فيها. فيعني ده اللي انا قصدي عليه كده. طيب let's go to the next. واضح ان المشكله ان التايم زون اللي هو بيقول عليها ديت. طيب عملنا بريك.
free time activities، عندي الفيديو بيتكلم عن ال free time activities اللي هي النشاطات اللي انا ممكن اعملها في الوقت الفاضي. Normally we are always busy with our work and studies. طبيعي ان احنا نكون مشغولين بالwork والstudy. What do you do on weekends and holidays؟ تعمل ايه في weekend and holidays؟ Do you go to a movie? Do you take a trip? Or do you just stay at home and enjoy doing nothing؟ ولا انت بس تقعد في البيت مستمتع ان انت ما بتعملش اي حاجة. Next, we will listen to a few students talking about their holidays plans. هنسمع او هنشوف طلبة بيتكلموا عن البلانز اللي هم مخططينها او الخطط بتاعتهم في الهوليداي بتاعتهم اللي هي السكول هوليداي، الويك اند مثلا بتاع المدرسة او اجازة المدرسة. or summer holiday مثلا اجازة الصيف. You can ask about people's plans as follows. How can I ask about the plan؟ ازاي اسأل على الخطة بتاعت اي حد؟ ايه الquestions اللي انا ممكن استخدمها؟ When people ask about your plans, you may use the following expressions to respond. لما حد يقول لك أو يسألك على الخطط بتاعتك، أنت ممكن تستخدم ال following expressions دي عشان تجاوب. Respond to answer. How was class? I thought the lecture was really interesting actually. أنا مثلا بسأل how was class؟ بسألك الكلاس كان عامل ازاي النهارده أو المحاضرة النهارده كانت عاملة ازاي؟ فيعني you answer me تجاوب عليا. I thought the lecture was really interesting actually. أنا اعتقدت إن المحاضرة كانت فعلا كويسة أو ممتعة جدا. But I'm glad it's a Friday because I'm so tired. أنا سعيد I'm glad happy because it's a Friday because I'm so tired. بس عشان النهارده الجمعة وأنا تعبان جدا عايز يعني آخد راحة يعني. Go and get a good night's sleep. فقال له ماشي اوكي جو يعني روح وجيت a good night's sleep يعني نوما هنيئا يعني. Yeah I'm going to go back to the dorm soon. ايوه انا هرجع للدورم بتاعك تاني. الدورم طبعا زي ما قلنا dormitory او دورم اللي هي بتبقى مسكن الطلاب او سكن الطلاب يعني السكن الجامعي. Okay this is the meaning of dorm or dormitory نفس المعنى يعني. I think طيب okay. Do you have any plans for the weekend؟ هل أنت عندك أي plans the weekend؟ Yeah, actually a group of us are thinking of going to the Temple of Heaven tomorrow if you wanted to come with us. قال له أيوة إحنا الجروب بتاعنا هيطلع ل Temple of Heaven. Temple مقصود بيها معبد زي مثلا temples of لخريجي and أسوان زي مثلا معابد الأقصر وأسوان. Temple of Heaven مقصود بيها اللي هو معبد الجنة أو معبد النعيم. Tomorrow أو معبد السماء. This is the meaning of heaven. ممكن تيجي بمعنى سماء أو نعيم أو جنة يعني. If you wanted to come with us هنروح بكرة وأنت عايز تيجي معانا يعني. Oh wow that's mean or that's meant to be very pretty. ده معناه إن الجو أو الوقت هيبقى يعني حاجة كويسة قوي أو ده فكرة حلوة جدا يعني. Although I have a lot of class work to do and there's a few movies I'd like to watch on Netflix. على الرغم ان انا عندي كلاس ورك كتير تاسكس كتير مثلا خاصه بالدروس بتاعتي عايزه اعملها بس وفي برضه بعض الافلام عايزه اشوفها على نتفليكس. الموقع اسمه نتفليكس يعني. So I think I might actually stay in tomorrow. قال انا اعتقد ان انا بكره هبقى قاعد مستقر في مكاني مش هخرج في اي حته. It's a shame to stay in when we're in Beijing. Though I mean if you are not that interested in it maybe you can go to the Olympic Park. قال له it's a shame يعني عيب قوي يعني ان احنا نبقى موجودين مثلا في بكين بيجينج زي بكين وما نخرجش يعني. فلو الخروجه بالنسبه لك مش not interested so we can go to the Olympic Park. ممكن نروح مثلا حديقه اللي هي الأولمبيك بارك يعني. So shame. We were thinking of going in the evening maybe. كنا نفكر ان احنا مثلا نروح بالليل مثلا. Oh actually we drove past the Olympic Park the other day on the way back from the market and it looks really cool. قال له ايوه احنا فعلا واحنا راجعين بالليل عدينا من جنب Olympic Park في يوم من الايام يعني the other day في يوم ما يعني from the market واحنا راجعين من طريقنا مثلا من السوبر ماركت او من السوق الماركت. It looks really cool. قعدنا عليها وكان شكلها حلو قوي. Yeah, apparently the bird's nest stadium is all lit up at night. Apparently, it looks very
pretty. فقال له apparently يعني honestly أو صراحة استاد bird's nest اللي هو عيش طير يعني، في استاد هناك اسمه bird's nest is all lit up at night apparently. طبعا كان يعني هو أصلا بيبقى مضاء كله بالليل الاستاد دوت، فبيعمل أنوار حلوة فعكس الضوء على الحديقة، هو ده اللي عايز يقوله يعني. Okay, well, maybe if I've got enough work done, if I'm feeling better by the afternoon, I could meet you all at the Olympic Park. قال له it's okay خلاص، لو أنا خلصت الشغل بتاعي بطريقة كافية أو خلصت بقدر كافي وحسيت إن أنا كويس وأقدر أجي، فإتس okay, I'm gonna come to meet all of you. هاجي وأقابلكم كلكم يعني. Yeah, definitely just take the metro and meet us. قال له definitely يعني surely take the metro and meet us. I think it's only a couple of stops away. يعني هيبقى بينك وبيننا محطتين. couple of stops يعني two stops, two stations يعني هيكون بس محطتين وقفتين بس. ده المعنى اللي هو couple of stops اللي هو المقصود بيها المحطات يعني. Okay, I have not got the metro on my own before, though. So would you be able to explain the directions to me? قال له أنا ما ركبتش مترو قبل كده، فممكن تقول لي directions أو اتجاهات منين؟ Yeah, of course. I will just get my map out and show you over dinner. Won't be too hard. فقال له اوكي انا معايا الخريطه بتاعتي، وانا بعد الغدا هقول لك او اثناء الغدا هوضح لك هتركب ازاي وهتروح منين، او الخريطه بتاعت المترو يعني. ومش هتبقى صعبه عليك. won't be too hard، مش هتبقى صعبه عليك. Oh, that would be fantastic. قال له it's okay يعني fantastic هنا it will be great. This is the meaning of fantastic. Okay, shall we get to dinner? قال له نروح بقى نتغدى دلوقتي. Yeah, sounds like a plan. Oh, brilliant. I don't know what to do this summer. قال له شكلك انت عندك خطة او شكلها كده خطة. فقال له طبعا oh brilliant يعني واو او great او حاجة ذكية قوي يعني brilliant smart يعني. I don't know what to do this summer. انا مش عارفة انا هعمل ايه او خطتي ايه الصيف دوت. I don't want to do with my life for this 2 months. مش حابب ان انا اعمل مش عارف انا هعمل ايه في حياتي مثلا في الشهرين الاجازه دول يعني. طب نكتب كلمه brilliant. What are your plans right now? ايه خطتك او ايه خطتك في الفتره ديت او حاليا؟ I'm planning on traveling and becoming a journalist. بيسالوا بقى، بيقول له مش عارفه اعمل حاجه في حياتي، فبيسالوا بقى يعني انا مثلا مش عارفه انا هعمل ايه في الشهرين دول اجازه، وابدا انا اسالك so what are your plans right now؟ انت بقى خطتك ايه؟ قال له يعني he says to him I'm planning on traveling and becoming a journalist. ان انا ابقى صحفي، خطط للسفر وان انا ابقى صحفي. I think if I travel a lot and meet new people it will help my business a little. I think ان انا لما اسافر واقابل ناس كتير واسافر كتير ده هيساعدني ان انا انفذ الخطه ديت. Where do you plan on traveling? مخطط تسافر فين؟ I plan on becoming an English teacher in يونان. أنا بخطط إن أنا أبقى مدرس teaching middle school English. أدرس في المرحلة مثلا الإعدادية اللي هي middle school، أدرس English. You were talking about being a journalist and now you were talking about teaching. قال له أنت بتتكلم إن أنت تبقى عايز تبقى صحفي، دلوقتي بتتكلم إن أنت عايز تدرس. Do you want to be a teacher؟ عايز تبقى مدرس فعلا؟ Not really. I still want to be a journalist. I don't think I'd be a good teacher because I'm not patient, but I do like the children and the scenery. قال له طبعا أنا ما زلت عايزة أبقى صحفي ومش حابة إن أكون مدرس، بس أنا مش عايزة أكون مدرس لأن أنا مش عارفة أكون صبور. أنا مش ما عنديش صبر يعني. التدريس ده في حد ذاته محتاج صبر على قدامك يعني. But I do like the children. بس أنا بحب في نفس الوقت الأطفال والسينري وبراءتهم والحاجات دي كلها. Okay, where I'll be staying and the scenery where I'll be staying. وبرضه بحابب المكان السين المقصود بيها السين او الفيو تمام او المنظر. فانا بحابب المكان اللي انا فيه والطبيعه بتاعته كطبيعه مكان يعني. where I'll be staying اللي انا ابقى ساكن فيه وقتها. Yeah, but I know one thing for sure.
قال له بس انا عارف حاجه متاكد منها. he asked him what's that. He says I could not be a teacher because I speak too quickly. انا مش هبقى ما ينفعش اكون مدرس لان انا بتكلم بسرعه. also I would not be a good journalist because I hate writing. وبرضه مش هقدر ان اكون صحفي لان انا ما بحبش الكتابه. ف he says to him oh do you have any friends. قال له عندك صحاب. yes I chat with them online every day but I do not go out and meet them. عندي صحاب على الاونلاين وبعمل معاهم شات بس مش بقابلهم مش بخرج معاهم because I don't like interacting with people. ما بحبش التفاعل مع الناس. his friend says to him well I suggest okay. قال له okay أنا بقترح عليك that either you see a doctor or you come with me and teach children. It will help your social skills and it will be a lot of fun. قال له بقترح عليك يا إما تروح لدكتور psychiatrist مثلا دكتور مثلا سلوك أو دكتور نفساني or to come with me to teach children. تيجي معايا وتدرس الأطفال. It will help your social skills. ده هيساعد كتير مهاراتك الاجتماعية والتواصل. And it will be a lot of fun. ده هيبقى برضه متعة كبيرة ليك يعني. Let me think about it. قال له خلاص بنفكر. قال له alright. Well you have about a week before I leave so I will send you an email. قال له okay قدامك أسبوع تفكر فيه قبل ما أسافر وهبعت لك إيميل. Another situation. So Marlena where would you like to go this summer. حابة تروحي فين السمر ده أو الصيف ده. I think we should go to بكين. طبعا ده situation تاني يا جماعة. I have heard a lot about it. It has a lot of famous historical places. قلت لها احنا أنا عايزة أروح بكين وأنا سمعت عنها كتير وإن هي فيها أماكن تاريخية مشهورة كتير. famous historical places. A lot of famous historical places. That sounds so interesting. Like which places does Beijing have that are famous. قلت لها دوت يعني يبدو sounds so interesting حاجة ممتعة جدا. بس إيه الأماكن اللي أنت عايزة تروحيها مثلا في بيجينج وإن هي مشهورة. قلت لها it has she says to her it has a national museum. المتحف القومي. فيها المتحف القومي. you can go see the great wall الحائط العظيم or the summer palace اللي هو or Tiananmen square اللي هو السمر بالاس اللي هو قصر الصيف يعني او القصر اللي بيشهد حاجه معينه يعني or سوري طبعا هي الكلمه دي اصلا يعني صيني يعني هي بس ممكن كاتبينها بحروف الانجليش يعني. تيانانمي سكوير اللي هو ميدان تيانانمي. oh wow it's a famous spot in China. ده مكان مشهور جدا او موقع مشهور جدا في الصين. we should definitely go where لازم ان احنا نروح المكان دوت. where else would you like to go. عايز تروح فين تاني. I think Shanghai sounds like a great place too. قلت لها برضو اعتقد ان شنغهاي هتبقى برضو مكان رائع. It has a lot of historical places. في أماكن تاريخية كتير. But it's more industrialized and has a lot of business places. لكن هي برضو منطقة صناعية أكتر وفيها أماكن شغل أكتر. a lot of business places. industrialized معناها إن هي صناعية. more industrialized. اكتبها برضو. جاي من كلمة industry اللي هي صناعة. industrial صناعي و industrialized يعني منطقة صناعية. Okay. How would the air quality there. air quality اللي هو الهواء هناك عامل ازاي الجو هناك عامل ازاي. I've heard it's really good especially compared to Beijing. يعني سمعت ان هو كويس جدا مقارنة ببكين. Have you heard anything about Beijing's air? Yeah, I heard during certain times it's terrible. في أوقات معينة الجو هناك سمعت إن هو بيبقى terrible, very bad. يعني بيبقى صعب أو سيء للغاية يعني. This is the meaning of terrible, very bad. I've heard that as well. I hear Shanghai's air is really good. سمعت الكلام دوت أثناء ما كنت برضه بسمع في نفس الوقت إن شنغهاي الجو فيها حلو يعني. So I'd like to go there. حابة نروح هناك. So do you want to take a train from Beijing to Shanghai. عايز تاخدي قطر من بكين لشنغهاي. That sounds good.
but we should look up online how long it will take to get there because if it is too long I'd rather fly. بس الأول نعمل تشيك كده أونلاين هي تاخد وقت قد إيه. If it's gonna take a long time we can have a plane. لو هتاخد وقت كبير ممكن مثلا أسافر بالطيارة يعني. Okay, that's great. Any other cities you'd like to go to this summer? Atlantis, okay, بس هل في مدن تانية حابة إنك تشوفيها الصيف دوت أو تروحيها الصيف دوت؟ I think Hong Kong would be great. Hong Kong would be great, but it might be too expensive. تبقى غالية بس احتمال تبقى غالية أكتر يعني غالية كتير. Is there any other place you want to go? في أماكن تانية عايز تروحيها؟ أمجد يعني بتفكر يعني. How about Liucheng? Liucheng دي برضه في الصين. Liucheng, what is Liucheng? It is a small water city. مدينة صغيرة بتشتهر بالماء يعني. Would you like to go there? I'm not sure. حابة تروحي هناك فقلت لها يعني أنا مش متأكدة. How do you hear about it? مش متأكدة أنت سمعتي عنها إيه بالظبط؟ قلت لها Oh, my teacher told me we had a teacher last summer and she lived there. قلت لها التيتشر بتاعتي قالت لي هي عاملة إزاي؟ والتيتشر ده كان بيدرس لنا أو كان بيدرس لنا الصيف اللي فات أو بيدرس لنا الصيف اللي فات and she lived there وكانت عايشة هناك. Oh, we could go and visit her. قلت لها أوكي ممكن نروح ونزورها. That sounds great. We should make a trip when we go to Beijing. قلت لها يبدو حاجة فكرة كويسة جدا وممكن نعمل رحلة ونسافر هناك للصين. We can take a train to go see your teacher. ممكن ناخد القطر ونروح نشوفها. Wonderful. Let's go. Great. قلت لها يعني wonderful يعني very great يعني حاجة رائعة جدا. يلا بينا إن إحنا نروح لها. طيب another situation بقى موقف تاني. Hey طبعا هي يعني all of these situations are talking about how can you make a plan to spend your holiday. ازاي اقدر اعمل خطه واوجد لنفسي خطه ان انا اقضي اجازه الصيف واخطط لها كويس جدا ما بين الاستمتاع والدراسه في نفس الوقت حاجه اكسترا مثلا خارج تخصصي وان انا انمي نفسي والحاجات دي كلها. another situation طبعا عايزه اكد على حاجه ان كل السيتويشنز دي فيها ناس بتتكلم وكل سيتويشن فيها اتنين مختلفين بيتكلموا. مثلا هيجي يسالني عليهم في الاكسرسايز اللي بعد الفيديو ووضحناها ازاي لما فتحنا الاكسرسايز شفنا قد ايه هو بيسال في تفاصيل صغيره قوي. Hey, I haven't seen you in a while. In a while يعني بقالي فتره ما شفتكيش يعني in a while فتره زمنيه. This is the expression يعني. Where have you been? كنت فين؟ I went back to my hometown. رجعت هوم تاون اللي هي مسقط الرأس، المدينة اللي أنا اتولدت فيها، المدينة الأم أو مسقط الرأس بيقول عليها هوم تاون. where that فين الهوم تاون دي؟ هانجزو. قلت لها هانجزو مدينة هانجزو يعني في تشاينا. قلت لها what province is that in is that in قلت لها ايه المقاطعة أو ايه المكان أو ايه المحافظة أو المقاطعة الموجود فيها هانجزو. مدينة هانجزو. طبعا province دي مقصود بيها ممكن تبقى ولاية مثلا زي ستيت مثلا في يونايتد ستيتس وممكن نقول عليها province مقاطعة كده كبيرة فيها مدن كتير يعني أو إقطاعية يعني. قالت لها well it's in Zhejiang province في مقاطعة زيان and it's very close to Shanghai وقريبة جدا من شنغهاي. I bet you know the city Shanghai. I bet you يعني أراهنك. كلمة طبعا الرهان طبعا يعني not acceptable in our religion مش مقبول في ديننا بس يعني expression هو كده. I bet you يعني أراهنك بس بالإنجلش. I bet you if you know the city Shanghai. أراهنك لو أنت عارف مدينة شنغهاي. Of course what did you do when you went back home؟ أنا طبعا أنا عارفها. فقال طب يعني بتعمل إيه لما ترجع البيت؟ Normal things. I watch normal things حاجات عادية جدا. I watch TV and I also I did my homework. اتفرجت على التلفزيون وعملت الواجب بتاعي. That sounds fun. Did you get to see any of your friends? هل انت شفت حد من صحابك؟ Definitely I went back to my high school. طبعا surely أو definitely طبعا رجعت المدرسة بتاعتي تاني. And I saw lots of my teachers and also some of my friends. شفت طبعا مدرسيني وصحابي. That sounds like it was a really good trip. قالوا ده يبدو ان هي كانت رحله كويسه. قالوا يب مع يعني دي الانفورمال بتاعت yes. Last time we took nap دي informal way to say no and today we have yep. This is the informal way
to say yes. Okay. So this is the auditorium of our university, and it was designed by the American architect H.K. Marvey. Murphy in 1913. هو بيقول لي دوت التصميم بتاع الخاص بالجامعه، او ديت القاعه الكبيره الخاصه بالجامعه، auditorium اللي هي مقصود بيها very large hall in university. مثلا في الجامعه قاعه كبيره جدا للاستماع، زي مثلا قاعه مؤتمرات، قاعه محاضرات، قاعه محاضرات، قاعه listening، حاجه التمثيل المسرحي مثلا. بس هي قاعه متعدده الاغراض، يعني قاعه كبيره. It's called into English auditorium. Right. اللي صممها حد اسمه H.K. Marvey، اللي هو American architect يعني مهندس معماري. Okay, American architect. وarchitecture اللي هي الهندسة المعمارية. قال له wow, look at it, incredible, isn't it؟ قال له بص على كده، it's incredible, unbelievable، حاجة جميلة جدا. Yes, the design is based on يعني مبني على the design of the auditorium in the University of Pennsylvania. النظام ده او الديزاين دوت مبني على اساس الديزاين الموجود، او زي الديزاين الموجود في جامعة بنسلفانيا. It's really huge, very large، يعني ضخم جدا يعني. Okay. It's very huge. Do we get to go inside؟ هل احنا هندخل جوه؟ قال لي yes. We go to see movies and students performances on the weekends. هنروحها ونشوف مثلا افلام، ونشوف تمثيل الطلبه اللي هو students performances، تمثيل ادائهم وتمثيلهم. طبعا كمان هي قاعه متعدده الاغراض، يعني lecture room، theater، movie، dining room. قاعه مثلا تعملوا في حفله وعايزين مثلا الناس كلها تاكل وهكذا يعني. It looks like a Roman building. تبدو ان هي عامله زي المسرح الروماني او مبنى روماني. If during a conversation with a friend or colleague he or she mentions that they have a problem, there are different phrases. طبعا ان هو تروح من حاجه ثانيه خالص. خلاص الموقف خلص فدخلنا على حاجه ثانيه. حد بيتكلم يقول، او دكتور بيتكلم ويقول if during a conversation with a friend or colleague he or she mentions that they have a problem, there are different phrases we can use to express sympathy. لو حد بيتكلم معانا اثناء احنا بنتكلم مثلا during any conversation، اثناء اي محادثه مع زميل colleague او زميل عمل او friend صديق، وقال ان هو مثلا عنده مشكله او هو حزين او كده، في بعض التعبيرات اللي ممكن استخدمها different phrases يعني that we can use to express sympathy، عشان ممكن استخدمها عشان اعبر عن التعاطف. sympathy اللي هو التعاطف، يكون متعاطف مع حد. to share someone his bad feelings، انا اشارك حد في مشاعره السيئه او في حزنه من باب التعاطف يعني. this is the meaning of sympathy، التعاطف او الشفقه يعني. Below are some examples from this section as well as some additional phrases you can use if somebody is sick or injured. طبعا في بعض الاكزامبلز او الامثله هيديها لي الجزء ده بالاضافه الى بعض الاديشنال phrases، التعبيرات الاضافيه اللي انا ممكن استخدمها لو حد مثلا عيان sick or injured، عنده اصابه او كده. injured يعني مصاب. That you can say I hope you get better soon to express sympathy for their situation. قال له طبعا بيقول لنا طبعا اتمنى ان انت تبقى تتحسن قريب، ان انت تعبر عن الشفقه والتعاطف بالنسبه للمواقف الخاصه بيهم هم. You can also you can say I hope you get better soon. لو حد مثلا مريض sick or injured، عنده إصابة، فالإكسبريشن اللي بستخدمه اللي هو I hope you get better soon، أتمنى ليك الشفاء العاجل أو أتمنى ليك إنك تتحسن قريب. I'm sorry. You can also
طب I'm sorry، هو الفيديو اشتغل لوحده، يعني لما دوست على السكريبت الفيديو اشتغل لوحده، فانا هقفله عشان speedy recovery, which means hope that they recover from their illness or injury quickly. If a person tells you they are having a problem, you can say, I'm sorry to hear that. This phrase is very useful because it can be used in almost any situation. If you want to help or let the person know you are available for help if they need it, you can use the phrase, if there's anything I can do that you can use. طيب الاكسبريشنز دي I hope you get better soon. I hope you feel better. Best wishes for a speedy recovery. I'm sorry to hear that. ديت لما مثلا يكون في حد تعبان او حد يعني sick or injured مصاب، okay، او has an illness، عنده مرض او مريض، بنستخدم الاكسبريشنز دي عشان اظهر له التعاطف والشفقه ومشاركه معاه كناحيه عاطفيه يعني. I hope you get better soon. اتمنى لك ان انت تتحسن قريب. I hope you feel better. اتمنى ان انت تبقى تتحسن. best wishes for a speedy recovery. speedy recovery اللي هو الشفاء العاجل، يعني اطلب التمنيات بالشفاء العاجل. best wishes for a speedy recovery. الاكسبريشنز دي على فكره جميله جدا، يا ريت نحفظها ونذاكرها ونستخدمها في الافري داي سبوكن لانجوج يعني. I'm sorry to hear that. انا اسف والله انا سمعت الاخبار المؤسفه ديت يعني. The phrase, if there's anything I can do for you, just let me know. Another way of saying this is, if you need me, don't hesitate to ask. I'm here for you if you need anything. You can also ask, is there anything I can do for you? Is there any way I can help? These are very kind words to hear if you have a problem. طيب if someone tells you that he has or she has a problem، لو حد قال عنده مشكله، ممكن بمنتهى البساطه مثلا احنا حتى بالعربي البلدي كده، وانت في حاجه ممكن اساعدك بيها، طب ما تمرنيش بحاجه، طب ايه اقدر اساعدك ازاي؟ if there is anything I can do for you just let me know. لو في اي حاجه اقدر اعملها لك وشايف ان هي في استطاعتي قول لي وانا اعملها لك على طول. if you need me don't hesitate to ask. لو محتاجني ما تترددش ان انت تطلبني. hesitate يعني يتردد، حد متردد في شيء يعني. I'm here for you if you need anything. أنا هنا موجود عشانك لو محتاج مني أي حاجة. Is there any way I can help؟ في أي طريقة ممكن أساعدك بيها؟ and so on. After that, after this video, we have here culture focus, popular travel spots in North America. طبعا بعد free time activities عندي هنا يا جماعه كويز او تيست او اكسرسايز من 14 questions، 14 سؤال. تاكدوا انهم بيسالوا عن تفصيله في الفيديو دوت في السيتويشنز اللي احنا قريناها، فنسمع الفيديو ونتفرج عليه كويس جدا، نتفرج عليه نسمعه وعارفين مين بيقول ايه عشان بيسالني في تفاصيل كل واحد. Then we have here number 5. هو 5 minutes فيديو بعديه 5 questions exercise or 5 question exercise. cultural focus, popular travel spots in North America. هتكلم عن الأماكن. spots هنا معناها places، و popular famous، أشهر أماكن للسفر في North America، في أمريكا الشمالية. إيه هي؟ هنشوفها دلوقتي وهيكون عليها exercise 5 questions in the exercise to ask about the details of these places or spots. Okay? Hey Amanda and Zio, do you like to travel? حابين تسافروا؟ Yes of course.
Last month I visited Zion and I visited Harpin in the winter. طبعا بقول اسماء الاماكن اللي هو زارها يعني. Wow, that is great. I also like to travel today. Let's talk about some popular travel spots in North America. Of course, some people like to stay at home and relax with their friends and family, but many people also like to travel. How do people travel in North America? طبعا أكيد في ناس عايزة تقضي وقت مع أصحابها، وقت في البيت مع قرايبها، مع أهلها، مع أصحابها، مع جيرانها، بس طبعا ده ما يمنعش إن في أماكن حلوة كتير في نورث أمريكا إن إحنا نزورها. أوكي؟ طيب في ناس يعني بيحبوا برضه هم يزوروا الأماكن ديت يعني. How do people travel in North America? بيسافروا في نورث أمريكا إزاي؟ Well, Canada and the United States are both about the same size as China. الاتنين مع بعض عاملين زي مساحتهم زي مساحة China. But the train systems are not very good. لكن نظام القطارات هناك مش حلو خالص. So if you want to travel, you have to either drive your own car or take an airplane. لو عايز تسافر إما تسافر بعربيتك إما بالطيارة. That's too bad. Chinese trains are very convenient. قال لا ده مش كويس خالص، بس القطارات التشاينيز ان هم يعني are very convenient. Yes, I think so too. Let's start with some popular places in Canada or Canadians. Sorry, Canada. هنبدأ ان هو يتكلم عن اماكن sorry. هيبدأ يتكلم عن أماكن في كندا وطبيعة الأماكن دي إيه يعني. هو بيقول إن هو يعني easy to travel by car or by train، لكن هو قال له that's too bad، ده يبدو سيئا جدا لأن already ال Chinese trains القطارات اللي هي الصيني are very convenient يعني مناسبين suitable. This is the meaning of convenient. suitable أو مناسب. Yes, I think so too. قال له أنا كمان برضه أعتقد كده. Let's start with some popular places in Canada. قال له يلا بقى نتكلم على بعض الأماكن المشهورة في كندا. Many Canadians like to ski in the winter. ski اللي هو التزحلق على الجليد. اللي هو this is a sport by the way. ده نوع من أنواع الرياضات، بيبقى عاملة كده بثبت رجليا الوحين كده يعني. I have to fix in my feet two long thin boards. في كل رجل بيكون في لوحة كده طويلة، اوكي، ورفيعة، كل رجل لوحدها each feet alone. plus a stick. بقى معايا عصاية كده وبزحلق على الجليد. The most famous ski area، أكتر منطقة مشهورة بتزحلق على الجليد is called Whistler. اسمها Whistler. And some of the events، بعض الأحداث هناك أو بعض النشاطات هناك for the 2010 Olympics were held there. بعض النشاطات هناك اتعملت في الأولمبياد كانت في نفس المكان دوت اللي هو Whistler. It is the biggest ski area، أكبر منطقة على الإطلاق للتزحلق in North America. زيو have you ever tried skiing؟ فبيسأله have you ever tried skiing؟ هل أنت حاولت إن أنت تجرب قبل كده السكينج؟ He says no, I have never tried it but I would like to. ما جربتهاش قبل كده بس أنا حابب إن أنا أجربها. Well, I'm sure you would enjoy it. قال له أنا متأكد إنك هتستمتع بيها. Another very beautiful place in Canada is Niagara Falls. Niagara Falls is on the border between Canada and the United States. قال له من أفضل الأماكن برضه من أجمل الأماكن يعني. مكان تاني حلو اسمه Niagara Falls اللي هي شلالات نياجرا. It's in between Canada and the United States. على الحدود بين كندا واليونايتد ستيتس. Many people think that the view from the Canadian part of Niagara Falls is more beautiful. بعض الناس أو عديد من الناس بيعتقدوا إن الفيو ده أو المنظر دوت من Canadian part أو الجزء الكندي في نياجرا في شلالات نياجرا هو is more beautiful أكثر جمالا. At night time the falls are lit up and there are sometimes fireworks too. طبعا بالليل بيكون الشلالات بتتنور، بنحط انوار ورا الشلالات بتنورها. وفي بعض fireworks اللي هي الالعاب الناريه. fireworks اللي هي الالعاب الناريه.
Okay. You can also ride a boat that gives right up to the bottom of the falls. ممكن برضو تركب قارب بيروح لقاع الشلالات، يعني يبقى تحت الشلالات من تحت. Watch out because your clothes and camera will get wet. بس خلي بالك عشان هدومك والكاميرا هتتبل. Wow, what a wonderful, what a beautiful place. ايه المكان الجميل دوت. What a beautiful place. What a nice place. دي what ان هو الحاجات دي بتبقى تعبر عن الدهشة. يعني حاجة عجباني فمندهش بيها جدا، يا اما حاجة مش عجباني فبقول ايه ده يعني. اللي هي what a beautiful place، ما هذا المكان الجميل، او يا له مكان جميل. I'd love to go to Niagara Falls. نحب ان انا اروح منشآت نياجرا. Yes, it's very popular with tourists. ده حاجة مكان شائع جدا بالنسبة للسياح. Let us move on the United States. يلا نتحرك بقى في United States. Do you like hiking؟ هل انت مثلا بتحب المشي؟ الهايكنج دي يعني المشي او التمشية. hiking بس مش اي مشي ومش اي تمشية. hiking for example in the forest، في الغابة. hiking in the countryside، مثلا التمشية مثلا في الريف او المناطق الريفية. The Grand Canyon is a huge canyon that is more than 1,600 meters deep and over 400 kilometers long. So canyon here, it means Grand Canyon, or the Grand Canyon is a huge canyon that is more than 1,600 meters deep and over 400 kilometers long. الكانيون ده احيانا بتيجي بمعنى حاجه مثلا زي سلاح كبير زي مدفع الافطار والكانيون، واحيانا تانية بتيجي بمعنى الخندق. عارفين كده الخندق، مثلا غزوه الخندق. الخندق ده هو حاجه كده بتتحفر حوالين مكان معين عشان يوقع فيه العدو، بيكون بعمق كبير وبيكون بمساحه عرض كبير. هو هنا هو مقصود بيها. وانس ان هو قال لك كانيون is more than 1,600 meters 1600 متر and over 400 kilometers long، وطوله اكتر من 400 كيلو متر وعمقه اكتر من 1600 متر، فهنا هو كان جايب معنى خندق. You can see some of the most beautiful views in the world here. ممكن تشوف اكتر الاماكن الجميله في العالم كله. There are many hiking trails but be prepared and bring lots of water. في هنا هو محاولات كتير قوي ان الناس او الناس اللي هو اوريدي بيطلعوا هايكنج كتير، بيطلعوا تمشي كتير، بيطلعوا يتمشوا كتير. فانت المفروض ان انت يعني لازم ان انت يعني to be prepared، تبقى متحضر كويس قوي لحاجه زي كده. تمام. و bring lots of water، ويكون معاك ميه كتير because you're gonna have hiking. والهايكنج ترايلز هنا المقصود بيها ناس كتير بتجرب الهايكنج دوت يعني. It can be over 45 degrees. ممكن تبقى درجة الحرارة فوق ال 45 درجة، عشان كده قالوا هات معاك مية كتير. In some areas during the summer 45 degrees. في بعض الأماكن أثناء الصيف بتبقى درجة الحرارة 45. That's too hot for me. I would like to bring more water if I go to visit the Grand Canyon. قالوا ده هيبقى حر جدا عليا، بس انا هاخد معايا ميه كتير لو انا هروح المكان دوت فعلا، اللي هو الجراند كانيون اللي هو الخندق العظيم. What other popular places are there in the United States؟ ايه الاماكن المشهوره اكتر برضه تاني؟ ايه اماكن تانية في United States؟ Well, if you want to have fun, how about going to Disney World؟ لو انت عايز تتسلى، ايه رايك انك تروح ديزني وورلد؟ It is the most popular theme park in the world. هو اكتر حديقة مشهورة وفيها موضوع مليانة بقى بالعرايس والشوز والحاجات دي كلها. And millions of people visit every year. There are actually 4 theme parks in Disney World. وactually في 4 حدائق جمال جدا في ديزني وورلد او ديزني لاند اللي هو في عالم ديزني.
it seems that there are so many interesting so you can go spend 1 or even 2 weeks. انت ممكن برضه تروح من انت تزور المكان ديت مرة او مدة اسبوعين مثلا، اسبوع او اسبوعين تقضي وقت هناك. if you want to see everything it seems that there are so many interesting places. لو انت عايز طبعا تشوف هناك كل حاجة، فبقول له يعني you can spend 1 or 2 weeks لو انت يعني if you want to see everything. It seems that there are so many interesting places in North America. يبدو ان في اماكن كتير ممتعة في امريكا الشمالية North America. I'd like to visit them all. حابب ان انا ازورهم كلهم. That sounds great of course. ده يبدو ان هو حاجة كويسة. There are many other interesting places in North America as well. في اماكن تانية برضو ممتعة في North America. But I recommend that you travel there if you have the chance making بس انا برضو يعني ايه بعمل recommendation او تزكية. recommend ان هو يوصي او to give a good advice or a strong advice. Wait a minute, wait a second please. That sounds great. Of course, there are many other interesting places around America as well, but I recommend that you. But I recommend that you travel there. recommend يعني يوصي او يدي تزكية او يدي توصية يعني. To give an advice. Making plans for the weekend holiday can be very exciting. When you are making plans with friends, it is useful to know a few phrases that can help you and your friends communicate easily, so everyone can have a good time. Most of the questions are direct, such as, what are you planning? Other useful phrases are listed below. Right here. When making plans, it is helpful for everyone to have as much information as possible, both positive and negative. For example, you can say, I hear that the Harbin Ice Festival is very beautiful. I hear Harbin is extremely cold. Have you ever tried? Sometimes people want to try new things, offering fresh ideas, suggesting that an adventurous activity can. Have you ever tried السؤال ده مثلا بقول له مثلا لما اجي ادي لحد اقتراح ان هو يروح حاجه يعني have you ever tried to travel to Alex؟ هل انت مثلا سافرت أليكس قبل كده؟ يعني sometimes people want to try new things. عايزين مثلا في ناس احيانا بيحبوا يجربوا الحاجات الجديده. Offering fresh ideas or suggesting an adventure activity can be a great way to begin a conversation about making plans. عشان اعمل conversation عن خطط حد معين او هعمل خطه ازاي مع حد او حد بيخطط لايه، بديله بقى ايه fresh ideas، افكار طازه كده وافكار حلوه، او suggesting an adventurous activity او اقترح عليه نشاط فيه مغامره. adventurous دي الادجكتيف من adventure من مغامره. adventurous حاجه فيها مغامره مغامري يعني. can be a great way. طبعا دي تبقى افضل حاجه ان انا يعني ان انا اقترح على الناس ان هم يعملوا مغامره جديده، اقول لهم افكار جديده. Great way to begin a conversation about making plans. You are welcome to join. When you want to casually invite someone without making them feel obligated to participate, you can use this phrase. The phrase "welcome to join"
You're welcome to join when you want to casually invite someone without making them feel obligated to participate. You can use this phrase. لو انت عايز مثلا تدعو حد لشيء عمل شيء معين، خلاص انت بتقترح عليه دوت بطريقه كويسه، بطريقه مهذبه، من غير ما تحسسه ان هو مجبر على كده وان هو يشارك او مجبر ان هو يشارك. You're welcome to join us, for example, in traveling. You're welcome to join us in the training. You're welcome to join us in the course. يعني مرحب بيك ان انت مثلا تلتحق بينا في الكورس. فدي عشان اعبر عن ان انا بقول لك بقترح عليك انك مثلا تيجي، او بعمل لك انفيتيشن دعوه انك تحضري معايا مثلا الكورس، بس من غير ما اخليكي تحسي ان انت مجبره على حاجه زي كده. Let's complete. The phrase "welcome to join" is a soft invitation. This means that this means that what? Let's see. This means that the plans will continue with or without the person. دي برضه بيبقى معناها ان البلانز اللي انت حاططها ديت هتستمر سواء مع الشخص اللي انت دعوته دوت او من غيره، سواء بيئه من غيره. انت دلوقتي منظم حاجه معينه، فانت بتبدا a direct invitation would be to say لو انا عايز بقى اعزم حد بطريقه مباشره وعايز ان هو يجي. I would like to invite you to my party this Saturday. انا حابب ان انا اعزمك على عيد ميلادي النهارده او يوم السبت القادم مثلا this Saturday الاسبوع دوت. This puts a little more pressure on the person being invited. ده طبعا بالطريقه دي انا بحط على البيرسون قدامي بعض الستريس او الضغط ان هو لازم يكون موجود. تمام؟ اللي هو البيرسون being invited يعني اللي تم دعوته يعني. It is not impolite, it's very polite to ask this. طبعا ده مش حاجة غير مهذبة، بالعكس حاجة مهذبة جدا ان انت تسأل بالطريقة ديت. However, as لا ده من عندها. هي الغلط. النت فصل من عندها. من عندها مش من عندنا. مين بتاعت حملت؟ عايزين كده يتكسر؟ حملت. يا اخي مش فاهم حاجة.